la 26 de julio 1887, Zamenhof montras al la mondo la internacian lingvon. Gi estas amuza kaj per sia facila lernado ekzistas la komunikado ene de tuta homaro. Post 120 jarojn la baroj ankoraŭ persistas. Multaj personoj donas tempon kaj energion al neefika modelo. Kien vi parolas Esperanton, estas pli deblecoj por vojaĝoj, muzikoj, interretaj paĝoj, filmoj, libroj, eĉ por amo.